Preview pengajian di Masjid Raya Baiturrahman Syekh Muhammad Arif Sampu Jorong, Sampu, Lubuk Gadang Utara, Sangir, Solok Selatan, didanai oleh perantau Minang, Al Misrul. Hotel Pesona Alam Sangir Solok Selatan adalah tempat Buya Haji Ristawardi Inyiak Tungkek Marajo diistirahatkan oleh pengurus. Tidak hanya penginapan, seluruh biaya yang timbul dalam acara Tabligh Akbar adalah berasal dari Al Misrul Putra Jorong Sampu, Lubuk Gadang, Solok Selatan, yang saat ini merantau di negeri seberang, tepatnya di Pulau Sulawesi. Pucuk pimpinan adat nan tigo baleh, Inyiak Rajo Labiah, mendoakan semoga apa yang diberikan mendapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan bantuan juga diharapkan dapat diberikan kepada masjid dan musola lainnya. Terlaksananyo acara ko, mungkin di awak sabagian kito alun tahu. Alun tahu lai. Ha, di waktu sumbayang Hari Rayo Idul Adha lah kami sampaian jo. Adonyo acara ko berkat bantuan partisipasi di dunsanak siko nan barado di rantau. Ha. Nan barado di rantau tu jauah di Sulawesi tu nah. Ha. Dak mambaban ka awak ciek yo doh tu ah. Awak manyadioan tampeknyo tu ah. Ha. Biaya liau Pak Buya ko inyo manangguang. Snacknyo sagalo macam inyo manangguang. Tu ah. Alah sanang ati awak tu ah. Kok dapek iyo baitu dak, dak? Ha, tambah baban ka awak. Itu bana nan barok dek awak tu. Pokok terlaksananyo acara ko sangaik gadang, mudah-mudahan nyo dapek pahalo, limpahan pahalo dari Allah Subhanahu Wa Taala tu. Adak lo tatutuik ka mungkin di siko sajo. Mungkin bagiliernyo agi bisuak tu ah. Awak kandang ka inyo tu ah. Mungkin di Bariang bagai, di Tanggo Akau bagai, di Sarik Taba, awak mintak. Begitu juga kehadiran Buya Haji Ristawardi bisa berkelanjutan memberikan pengajian di daerah ini. Sudah tu ka Buya tadi, ka Buya, wak mintak juo, dak sakali ka mangai dapek Buya, acok. Acok tu. Selanjutnya, Datuk Inyiak Rajo Labiah menyinggung tentang orang Minangkabau yang disebut dengan orang yang beradat, apalagi orang yang bergelar Datuk. Harapan Inyiak Rajo Labiah, pandangan yang sudah melekat ini jangan sampai orang Minang diartikan terbalik. Jadi, sasuai jo galau baliau ko, namo baliau Haji Ristawardi, bagalau Datuk Marajo. Baliau ko pasti urang Minangkabau. Wak pastian tu, dak ado idak ko tu. Asa urang Minangkabau bagalau Datuak sabagai pamangku adat. Tu dek awak di siko nan nyiak mamak, kapadonyo mak tigo baleh kami pasanan. Ha, satiok urang nan bagalau Datuak, itu urang nan baradat. Urang nan mamacik adat. Di urang lua, urang lua dari Minangkabau, mangatoan babaso inyo urang Minangkabau urang baradat. Itu dak pandang bulu. Baik laki-laki atau padusi, gadang ketek, apo lai nyiak mamak nan bagalau Datuak, urang baradat. Itu harus kito pertahankan. Kito pertahankan tu. Jan sampai urang lo babahaso, nyo baliak bahaso tu. Kepada jemaah, Inyiak Rajo Labiah berpesan agar pengajian yang disampaikan Buya Haji Ristawardi Inyiak Tungkek Marajo disimak dan diamalkan agar keimanan kita bertambah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam panyampaian baliau nanti, nan basangkuik jo agamo, agamo Islam. Dak agamo nan lain-lain doh tu, ah. Ha. Tolong danga dek kito basamo. Danga elok-elok. Nan ka bacaramah agamo pado malam kini, baliau sorangnyo. Dak ado induak-induak, dak ado apak-apak. Jadi kami sampai khusus, gak khusus kapado induak-induak, dak. Kalau lai bacaramah siko, jan bacaramah lah di balakang. Dak tanang lai mangecek beko doh tu, ah. Biko lai antok, danga elok-elok apo nan lai sampean, talingo timo di talingo kanan, talingo kidau, masuak dalam kalbu awak. Di mano ni iman awak dalam nan tipih, iman awak ko tipih sado mah. Ah, bisa batambah dek tu. Sudah tu amal awak batambah lah. Awak dapek amal. Ha. Acara Tablig Akbar di Masjid Raya Baiturrahman Syekh Muhammad Arif, Sampu Jorong Sampu, Lubuk Gadang Utara, Sangir, Solok Selatan ini diawali dengan pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran yang dibacakan oleh Saprida Yenti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Selanjutnya, kata sambutan Kepala Jorong Sampu yang disampaikan oleh Hendra. Kami mengucapkan terima kasih banyak atas kehadiran Ustadz beserta rombongan di Masjid Baiturrahman Sesampu. Kami mengucapkan selamat datang di Jorong Sampu, Nagari Lubuk Gadang Utara, Kecamatan Sangir, Kabupaten Solok Selatan. Selamat datang kepada rombongan Al Ustadz. Mudah-mudahan acara ko diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, kapado seluruh jemaah Masjid Baiturrahman Sesampu, baik itu seluruhnyo yang hadir pado malam kini, itu cukup ramai. Mudah-mudahan apo yang disampaikan oleh ustadznyo nanti, mudah-mudahan bisa awak bersatu untuk nagari awak. Kemudian yang katigo, kami mengucapkan terima kasih juga kepada seluruh tokoh-tokoh masyarakat, niniak mamak yang bisa malatakan di siko, bertempatan di Masajik Baiturrahman Muhammad Arif Sampu untuk acara halal bihalal silaturahmi untuk niniak mamak, nah, apo istilahnyo di siko, masajik nan 13. Buya Haji Ristawardi Inyiak Tungkek Marajo menyinggung masalah gelar Datuk. Gelar Datuk di Minangkabau adalah gelar kepala suku di Minangkabau yang dikenal dengan orangnya yang arif dan bijaksana dalam memimpin anak dan kemenakan. Sebagai gelar Datuk kata Buya, kita harus pandai dan menguasai pepatah petitih. Jangan hanya bergelar Datuk sekadar untuk mencari popularitas. Jadi, sesuailah jadi Datuk tu kan ado urang manyabuik pangulu. Kalau di bahasa Indonesia kan penghulu. Kalau dipisahan, pangka jo. Jadi, kalau kito datuak, pangulu, itu nan ka dipacik dek anak kamanakan tu ulunyo tu ah. Kalau matonyo dipacik, Pak, luko tangan. Ah, itulah pangulu tu. Bukan mengandalkan ketajaman fisik, kepandaian, gadang malenjo, tajam mamutuih, lamak dilulua sorang, ndak itu datuak tu. Ndak disuruah kamanakan mamacik mato doh, tapi mamacik ulu. Sagadang-gadang kayu, kalau ulu kapak nan dipacik untuak manabang, kayu tu pasti rabah. Lah banyak tu. Di urang nan bangga nah kini, Pak, kalau inyo mancalonkan diri jadi anggota DPR, rasonyo dapek. Ka jadi bupati, ka dilantik, nyo kajan, Pak, baralek badatuak. Papatah se ndak dapek, dinyo ciek je tu, agak ciek se. Ndak dapek tu. Ha, tu di Padang urang ka pilkada kini ko, Pak, ado lah, Mak. Ya kan, bakajan malek badatuak tu. Ya kan? Padahal tujuan aslinyo dulu kan ndak untuk itu tu. Ya kan? Ha. Ndak untuk itu ko tujuannyo. Bagaimana anak kamanakan ko saiyo sakato, sakacak sagamak. Ba mangko bisanyo saiyo sakato, sakacak sagamak, kapalo kareta nan nyo turuik ko yo lalu rel. Caliaklah kapalo kareta tu, Pak, kalau kalua dari rel, baa nyo? Rabah jadinyo. Jadi, di Indaruang nan maiduikan kareta api ko di Sumatera Barat, pabrik semen kini, Pak. Ya kan? Kareta nan mambawa panumpang ka Pariaman tu, Pak, itu banyak kosong se isinyo. Jadi, kareta ko nan paliang mantap memang di Pulau Jawa, sampai katoknyo ke urang naiak, Pak, ndak tamuek lai. Pengajian selengkapnya dapat dilihat di YouTube dengan judul Niniak Mamak Berperan dalam Program Pemerintah. Inyiak Ristawardi melaporkan.